א גוטן אלע און ברוכים הבאים צוריק צו מיין קאנאל. אויף מוצאי שבת פאנגט זיך אן א אידישע יום טוב וואס הייסט פורים. וואס פונקטליך איז פורים? און פארוואס פארברענגען מיר עס? אין די ווידעא וועל איך אלעס מסביר זיין. די אויערן וועל איך אויך מסביר זיין. גרייט זיך אן צו הערן די מעשה פון פורים דערציילט אין אידיש. עס האט פארגעגאנגען אין פרס אין די יאר של"ג ב'. מיר האבן נישט געהאט קיין בית המקדש פאר 70 יאר, און פרס איז געווען אונטער א קעניג וואס האט געהייסן אחשורוש, וואס האט געפירט די לענדער פון הודו ביז כוש. דער קעניג אחשורוש האט געמאכט א פארברענג פאר אלע די מענער אין די לאנד וואס האט אנגעגאנגען פאר 180 טעג. אויף איינע פון די טעג האט ער געוואלט באווייזן זיינע שיינע ווייב ושתי צו אלע די מענער דארט. האט ער געשיקט איינע פון זיין דינסט איר צו רופן, אבער זי האט נישט געקומען. עס איז דא א מדרש וואס דערציילט אז זי האט נישט געקומען ווייל די אייבערשטער האט איר באשטראפט פארן שלעכט באהאנדלן אירע אידישע דינסט און עס האט איר געוואקסן א וויידל. אחשורוש האט זיך גערעגט אז זיינע ווייב הערט אים נישט אויס, און ווייל ער האט נישט געקענט טראכטן קלאר ווייל געווען אזוי שיכור, האט ער געהייסן זיינע באדינערס איר צו הרג'נען. ווען ער איז צוריק צו זיך געקומען און ער האט געכאפט וואס ער האט געטון, האט ער חרטה געהאט. זיינע דינסט האבן אים פארגעשלאגן אז ער זאל רופן אלע די פרויען אין זיינע קעניגרייך אז ער זאל קענען קלויבן א נייע ווייב. די פרויען האבן זיך שיין געמאכט פאר טעג אינעם שלאס פאר זיי זענען געווארן געברענגט פארן קעניג. איין נאך די אנדערע האט ער זיי פארשיקט. אין די צייט, די פירער פון די אידן איז געווען א צדיק וואס האט געהייסן מרדכי. ער האט אויפגעברענגט זיינע ניכטע אסתר. אסתר האט זיך נישט אינטערעסירט אין זיין קעניגן, אבער מען האט איר אויך געצווינגען צו גיין צום פאלאץ. אסתר איז געווען א שיינע מיידל, און זי האט די מערסטע געפאלן פאר'ן קעניג, און ער האט איר אויסגעוועלט צו נעמען פאר זיין ווייב. אסתר האט אבער נישט דערציילט פאר'ן קעניג פון וועלכע פאלק זי קומט. איין טאג איז מרדכי געווען ביים פאלאץ, און ער האט איבערגעהערט ווי צוויי פון די קעניג'ס דינסט פלאנען אים צו פארסמ'ען. ער האט געווארנט די קעניג און געראטעוועט זיין לעבן. אין די צייט האט אן אנטיסעמיטישע מאן ביי די נאמען המן געווארן די עצה געבער פון אחשורוש. המן האט געמאכט א גזירה אז ווען איינער גייט אים אדורך אין גאס מוז ער זיך בוקן צו אים. אבער א איד טאר זיך נישט בוקן צו איינעם אויסער גאט. און ווען מרדכי האט זיך נישט געבוקט פאר המן איז ער געווארן ברוגז. ער האט ארויסגעשיקט א גזירה אז אויף איין טאג וועלן אלע די אידן זיין אויסגעהארגעט. די טאג איז אויסגעקומען י"ג אדר פון א גורל. המן האט אפילו גענוצט דעם קעניג'ס זיגל רינגל אויפן בריוו. ווען מרדכי האט געהערט פון די גזירה האט ער צעריסן זיינע קליידער און זיך אנגעטון שמאטעס. ער האט געבעטן אסתר אז זי זאל ביטע גיין צום קעניג און בעטן אז ער זאל טוישן די גזירה, אבער זי האט אים געזאגט אז אויב איינער באווייזט זיך פארן קעניג אן ווערן אהינגערופן זענען זיי געהארגעט, אויסער אויב ער שטרעקט אויס זיינע גאלדענע שטעקן צו זיי. מרדכי האט איר דערמאנט אז אויב אחשורוש וועט אויסגעפינען אז זי איז אידיש וועט זי סייווי ווערן געהארגעט, און אפשר איז דאס פארוואס די אייבערשטער האט איר געשיקט צום פאלאץ אינעם ערשטן פלאץ. זי האט מסכים געווען, אבער ערשט האט זי געהייסן אז אלע אידן זאלן פאסטן פאר דריי טעג און דריי נעכט און נאר נאכדעם וועט זי פרובירן צו רעדן מיטן קעניג. זיי האבן אלע געפאסטן און געדאווענט פאר דריי טעג ווי זיי זענען געווען געהייסן. נאך דריי טעג האט אסתר זיך שיין אנגעטון און געגאנגען צום קעניג. צו איר איבערראשונג האט ער אויסגעשטרעקט זיינע גאלדענע שטעקן צו איר. זי האט גערופן אים און המן צו א קליינע סעודה מיט וויין וואס זי האט אנגעגרייט. ער איז מסכים געווען צו גיין, און ביי די סעודה האט זי זיי גערופן צו נאך א סעודה. זי האט געזאגט אז דעמאלטס וועט זי בעטן וואס זי געוואלט פונעם קעניג. יענע נאכט איז המן אהיימגעגאנגען, און אויפן גאס האט מרדכי זיך נישט געבוקט צו אים. ער האט געהייסן אז מען זאל בויען א תליה נאר פאר אים. יענע נאכט האט די קעניג נישט געקענט שלאפן. ער האט געבעטן אז זיינע דינסט זאלן אים ליינען. פונעם ספר הזכרונות. זיי האבן פונקט געליינט די מעשה פון ווען מרדכי האט געראטעוועט די קעניג'ס לעבן. דער קעניג האט געפרעגט אויב מ'האט אים שוין באלוינט דערפאר, און זיי האבן געענטפערט ניין. פונקט דעמאלטס האט המן אריינשפאצירט אינעם קעניג'ס צימער. דער קעניג האט געפרעגט, המן, וואס וואלסטו געטון צו איינעם וואס דער קעניג וויל מכבד זיין? המן, טראכטנדיג אז ער רעדט זיכער פון אים, האט געענטפערט, איך וואלט אים אנגעטון די מלכות'דיגע קליידער, ארויפגעזעצט אויף א מלכות'דיגע פערד, און ארומגעפירט אינעם קעניגרייך, אויסרופנדיג, אזוי טוט מען מיט איינעם וואס דער קעניג וויל מכבד זיין! אזא גוטע עצה, האט דער קעניג געענטפערט, גיי טו דאס פאר מרדכי דער איד. המן האט נישט געקענט זאגן ניין פאר די קעניג און האט אזוי געטון אפילו זיין בלוט האט אים געקאכט. ווען ער איז צוריק געקומען האט ער זיך געמאכט גרייט פארן צווייטע סעודה מיטן קעניג און קעניגין. ביי די סעודה האט אסתר געבעטן פון אחשורוש אז זי זאל קענען לעבן ווייל עס איז געווארן געמאכט א גזירה צו אויסמעקן אירע פאלק, און זי האט אויך געזאגט אז המן איז אונטער די גזירה. דער קעניג האט זיך נישט געפרייט צו הערן אזאנס, ער האט געהייסן אז המן זאל ווערן געהענגט פון די זעלבע תליה וואס ער האט געבויט צו הענגען מרדכי פון. אבער אפילו המן איז געווען טויט, האט די גזירה נאך געשטאנען. אפילו מען קען נישט צוריק נעמען א גזירה וואס האט די קעניג'ס זיגל, קען מען נאך מאכן א נייע גזירה. די נייע גזירה האט געגעבן רשות פאר די אידן צו קריגן אנטקעגן די וואס פרובירן זיי צו הרג'נען. אויפן טאג פון המן'ס גורל, י ג אדר, האבן די אידן געקריגט און געוואנען אנטקעגן זייערע פיינט. מיט רשות האבן די אידן געקענט קריגן פאר נאך א טאג, י ד אדר. און היינט צוטאגס איז דאס ווען מיר פארברענגען די פרייליכע פורים. וואס טוען מיר אויף פורים? מיר פארשטעלן זיך פאר צוויי סיבות. איין איז ווייל ווען מען טראגט א מאסק איז מען באהאלטן, און די פורים נס איז געווען באהאלטן. און די צווייטע איז ווייל המן איז געווארן געהענגט אויפן תליה וואס ער האט געבויט צו הענגען מרדכי. אלעס איז ונהפוך הוא, פארקערט אויף פורים. דאס איז פארוואס מען פארשטעלט זיך צו זיין פארקערט פונעם געהעריגע וועג. מיר האבן אויך פיר מצוות וואס מיר טוען אויף פורים. משלוח מנות, דאס איז א קליינע עסן געשענק וואס מיר געבן צו כאטש צוויי מענטשן. משתה, דאס איז א גרויסע סעודה. אסאך מענטשן פירן זיך צו עסן פיש ביי די סעודה ווייל עס איז די מזל פונעם חודש. מגילה, דאס איז די מצוה אויסצוהערן די גאנצע מגילת אסתר, דאס איז די מעשה פונעם נס פורים, פונקט וואס איך האב ענק יעצט דערציילט. און לעצטנס איז מתנות לאביונים, און דאס איז די מצוה פונעם געבן צדקה צו ווער וואס בעט. איך האף אז עטס האטס א פרייליכע פורים. יישר כח פארן קוקן. אויף ווידערזעהן!